So mi nan no̱o̱ŋ kä life ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi thɔt. Kɛ ɣöö cä di̱i̱t cɔal i̱ kuɛɛt ɛn kuŋ ɛ ca ka̱m raar. Cɛ tɛn cɛ mi di̱i̱t cɛ lɛ ɛlɔ̱ŋ, cɛ tekɛ ruany ti ŋuan ti ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tɛn nɛy ti ŋuan ti ca ro̱diɛn jiɛc, mɛni ram mi dɔ̱ŋ kɔc kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ tëë thi̱n wän. Mi nhiam wän ɛn ti diaal tin cikɛ tuɔɔk. Kä tuɔɔk ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Mɛni puɔ̱ny ɛn koko kuay jɛ. But wän ɛn tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ca go̱r go̱ ba ŋuak ba create kɛ jɔkdä. Kä thaban kɔn ŋäc kɔn ɛ kɔn ɛn ti kɔn kɛ yiey kɔn diaal. Ɛn raan tëëkɛ yiey. Dee raan tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee lo̱k kiɛ mi ŋuaŋ ji̱ kɛ kɛɛl ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Dee tëëkɛ ni kɛ mi dɔ̱ŋ di lo̱k thi̱n. Mi nhiam ɣöö nɛnɛ kɔn ci nɛy ti ŋuan cikɛ kac nhial, kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac ɣöö nɛnɛ ji̱n koko la kueth ina, ji̱n koko kɛt ina, ci mɛn cikɛ dee kueth. Ba kä kɔn pa̱ny ti kɔn kɛ culture mi dɔ̱ŋ luth mɛn, mɛ nin koko luth mɛn bɔni. Mi nhiam dɔ̱ŋ dee ku tuɔk kɛ duŋ nyimaar ni Nyan Ciɛw. Nyan Ciɛw thil ni ŋu kɔn jɛ. Nyan Ciɛw nyimaar mi dɔ̱ŋ nyuakä loŋ kɛ yiëë kɛ diaal kä nyuakä jɛ kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ cäŋ tëë ti jiäk ti lat kɛ kɛ Nyan Ciɛw. Cɛn dee la part of it. But mëë cɛ tuɔɔk mëë thaar, cɛ mëë ci wun mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Nyaw mëë cɛ tekɛ issue ni kɛnɛ nam Nyan Ciɛw ni. Cɛ diit ca ben ka̱m raar. Diit ɛmɔ cɛ jɔw Nyan Ciɛw ca mat kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p. Ci nɛ diit ɛmɔ ci nɛ ka̱m raar kɛnɛ CBT. Ɛn mëë ca ja̱ŋ Nyan Ciɛw, ci Nyan Ciɛw cɛ wä liŋ. Mëë Nyan Ciɛw liŋ ɔnɛ, ci celebrate ci lɔcdɛ tɛth. So as I was planning ko dɔ̱ŋ dee diit dee ka̱m raar, cä ben tekɛ issue ti kɔ̱kiɛn ti cä ben concentrate thi̱n. Mëni mëë cä ben jiɛn cä ben kä Ethiopia. So mëë cä ben kä Ethiopia ni cä ben te ram mi ci ni gak. Wanɛ mɔ ci ŋu tuɔɔk, cä wä nɛn ni Nyan Ciɛw cɛ jiɛn. Wëë kueth kä social media wëë kueth. Cɔalɛ kɛ wä mëë ji̱n gat wut kɛ mi thuɔ̱k ɔnɔ. Ber kä live video. Ban bi kueth. Kä guiɛ jɛ. Ɛn ci jɛn wɛy dɔ̱ŋ dee wä kɛ jɛn ɛmɔ kɛ wä dɔ̱ŋ dee wä kueth kɛ nak social media. Cɛ kɛn tɛ mi ji̱ ram guic ni wä dɔ̱ŋ bä kueth. Cɛn bi ko dɔ̱ŋ bä bi kueth ɛ wanɛ mɛ. Wanɛ mɛ guam bi dɔ̱ŋ luɔth rɔɔdɛ thi̱n, gua ta̱ thi̱n ni ram luth rɔɔdɛ. Rɔɔdɛ nɔ nɛnɛ past 2021 ni ci wä. Guath idan cikɛ wä. Inɔnɔ. Cɛ mi cɛ tuɔɔk kɔn nɛnɛ ci na la nɛy titit cɛ kɛn koko dee lar ko cɛ la ram mi di̱i̱t rɛy lɛn ni kä tin kɔn la dee amɛni music dee. Cɛ lɛ la jɛn ta̱a̱ dan i̱ tuɔɔk jɛ kɛ jɛ. So mi ci nɛ bä gak ɔni. Kɔn ciek ɛmɔni cɛ jiɛn cɛ Nyan Ciɛw jiök kɔn nɛ kɛ kueth ni koko. Nyan Ciɛw cɛ ben kä live video cɛ bi kueth. Kä pay wä rɛw. Thilɛ mɛ cɛ lat kɛ Nyan Ciɛw. The more cɛ gak cɛ dit, the more ci Nyan Ciɛw cɛ wä mi kueth. Inɔnɔ. So yɛn ɛ din kɔn dɔ̱ŋ ku comment dɔ̱ŋ ni pal na kä post na ni cɛ lar kɔ bɛ ben kä live video ni kua comment kua pal thin. Mi dɔ̱ŋ guic ni wä dɔ̱ŋ ta̱ kä live video ber kä live video bɛ ben ni tɛ. Mɛ ni mɛ ci Nyan Ciɛw cɛ jiɛn cɛ kueth. Tuɔk ni kä pay wä rɛw. Bɛ ni kä pal ci tuɔk tɔni. Mɛ cik lɔ ga kam in kä rɔkiɛn cɛ ciötdɛ cɛ lɔ nyɔk mat thin nyɔk kä kän kɔn ciek ɛ dan. Ci nɛ da̱ŋ ni kɛ long time ago, 'cause mɛ ca ŋa̱c kɛ wä dɔŋ ram a go̱r wä bɛ nyin kä bɛ kɛ nyuɔn. Ca go̱r kɛ wä ci nɛ bi lɛ kɔn ci nɛ kɛ wä cɛ jiɛn kä ciaŋ na dɔŋ la na cieŋ kä jɛ. Inɔnɔ. Mɛ ci Nyan Ciɛw cɛ rɔɔdɛ wä yɔr thin ɔni. Nɔmɔ cɛ lɔcdɛ cɛ lo̱k. Ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ram mi mɛɛdɛ mi ŋi̱n ni ro̱da. Kɛn jiɛn ni jɛn bi ben kä bɛ bi jiök kɛ ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk ɔni. Thil bi dɔ̱ŋ cɛ lat kɛ thi̱n ɛn ɛmɔ. Ci jiɛn ni jɛn cɛ wä kä social media cɛ wä kuth. Mɛ ci duɔr ku tuɔɔk ɛn in tɛ kɔn ɛn ɛ cɛ kuɛt ɛn kuŋɛ ca ka̱m raar. Nɛy ti ŋuan cikɛ wiɛ amɛn nɛy ti dɔ̱ŋ ci rɔ dee lot bä kɛ dɔ̱ŋ dee ciöt kiɛn dee kɛ mention wanɛ mɛn. Ɛn mi nɛn yɛn mɛn ciɛ ram mi dɔ̱ŋ la nhɔk kɛ bä gak mɛn. Cien gak mɛn gak nin kɛ wuni. But mi ci ciek mi cɛ jiɛn kä level in da̱a̱n dɔ̱ŋ level ciek. Di yi yɔt a ciek mɔ. Kɔn ti kɔn kɛ ri ti ŋuan ti dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛy dan ti ram kɛ issue ni kɛ ti ram kɛ problem ni kɛ. But mi ca yi wä jiɛk tin rɛy problem ni kuɛ na. Dee lɔcdu dee jiɛk cɛ kɛn mɛ nɛn yɛn cä biɛt kɛ kɛn kɔr pɛn diaal tɔ. Tëëkɛ problem ni ti ŋuan ti dɔ̱ŋ kɔ wä through. Ti dɔ̱ŋ ca lät kä. Kɛn i̱ diaal ti ci ro̱d yɛn jiɛc ko ci naar ruac mɛn bol rɔn cɛ wä ruac i̱ ko jɛ ram i̱ dan i̱ dɔ̱ŋ nak tetdɛ. Ɛn thilɛ yiëë ti jiɛk ti dee lar ko dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛ näk kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee lar ko mi dɔ̱ŋ tëëkɛ gaat Nuɛr ti ci jiɛc kɛn bath dee lar ko ti ko tëëkɛ tet kɛn. Ɛn latdä min latdä ta̱a̱kɛ vision mi dɔ̱ŋ jalɛ kɛ jɛ. Ɛn puɔthɛ dan ci Kuoth ɛ puɔth kɛ jɛ banɛ ti kɔ̱kiɛn bä kɛ wä luäk kɛ jɛ ba di yio̱w bi na rɔ̱diɛn bi kɛ rɔ̱diɛn riɛtdä. So nɔmɔ kɛ yɔ mi ca kui̱th yɔ bi yɛn diaal bia biɛt. Inɔnɔ min dɔ̱ŋ bi lar kɛ kui̱ nyi mar Nyan Ciɛw, Nyan Ciɛw ɛn thilɛ mi kɔn, thilɛ mi rom kɔn kɔn ji̱. A ji̱n cup bi nɔni ci lany dee ci bi na cross. So min di luäk kɛ jɛ nyamar kɔn ɛnɛ ji̱n nyi mar. Ji̱n nyi mar mi di̱i̱t. Inɔnɔ kä mi wä na kä ruac dieth yɔ di yɛ dap. But kɔn diaal ci kɔn la ni ti din mɛn yɛn dap na. Tha̱a̱ŋ ni kɛ gat mi ba kuɛn ni jɛ. But cɛ rɔ lot ko dɔ̱ŋ dee ben kä social media dee na bi kui̱th mi thilɛ ram mi thilɛ mi rom kɔnɛ, thilɛ mi rom kɔnɛ. Kä mi tëëk mi rom kɔnɛ ci lany dee ci across kɛ mi ci lany dee ci across ni. Di dee mɔ cɛn go̱o̱ri jɛ ko dɔ̱ŋ dee tëk dee yar. Cäŋ ni mi ci ben kä social media bi mi̱em ku bikɛ ŋuɔk thilɛ mi dee mi jek. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jekä. Nuɛɛri jiɛk diaal ci kɛn kɛ lät kɛ cikɛ thuɔ̱k. Ni kɛ ciek kɛ ciek lät kä jiɛk kɛ tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Thilɛ ram mi guur ɛ nyɔk mi bi nyɔk bɛ rɛy tekädɛ mi bia bi nyɔk ɛ yar. Mɛ nɛn yɛn ɛ jal rɛy duɔ̱ɔ̱pdɛ mɛnɛ. Jalɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ɛn kä ruadɛ mi guur nɔ bä gaat nuɛɛri ti kɔ̱kiɛn bä kɛ luäk kɛ jɛ. Mɛ nɛn yɛn kɛ mɔ nɛy diaal tɔ̱ni. Kan mi ruac one day ba bi lar kuɔn nɛ ni cɛ nɛ ti ni ŋak kɛn ŋak mɛ nɛn yɛn kɛ mɔ ni nɛn ɛ cɛ kɛ luäk. No. Kɛn ɛ tɔ̱ ca luäk kɛ kɛn. Rɛy duɔ̱ɔ̱pdan ta̱a̱ thi̱n. Luäk nɛy ni ro̱d a kɔn kɛ. So mi ci kɔn jal kɛɛl mi ɣöö jäl kɔn kɛɛl nɔmɔ. Dɔ̱ŋ tëë nɛy ti dee a dɛp bäni. Ban mi jäl kɔn kɛɛl dɔ̱ŋ dee nɛy tɔ̱ dee kɛ dual wan mɔ luäk kɔn ro̱dan. Kɔn ji̱. So cu bi gui̱ni ɣän nɛnɛ dɔ̱ŋ. Mi la lat kɛ ni jɛ koko ci koko ni mi lɛl ci koko ni mi lɛl ɔn ni dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t ti kɛ koko. Thil mi di̱i̱t ti kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣän nɛnɛ Nyan Ciɛw ɣän kɔn ji̱ thil kɔn case mi dɔ̱diɛn. Ɣän go̱o̱rä bi rɔɔd woc rɛy case kɛn ɛmɛ. Ko ci kɔn thuɔ̱k. Ku te mi ku lat wala thilɛ mi lat di ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. Kɛ ta̱a̱ dan ɛ dɔ̱ŋ ci tok ni wal. Inɔnɔ go̱o̱rä mi biɛl kɛl bäth mi bi ŋa̱c kuɔn ɛnɛ ci kok cä kok ko ca kɔn lɛl ɛ jiäk cɛ humiliate kɛ pɛk diaal te dɔ̱ŋ thɛ mi cä lat kɛ ji̱. Jɛn go̱o̱r nɔ bi ŋa̱c bɛ wä rɛy yieen ku nyanyan dɔɔc ɣän kɔn ɛ kok ko ci nɛ gua̱c. Nɔnɔ but ji̱n nyi maar. Cɛn a go̱r ku nyin yil yil kä diaal lat kä social media tɔ̱ bi te thi̱n. Cɛn a go̱r. Inɔnɔ mëëdan mëë cɛ tuɔɔk ni mëëdan ji̱n di rɔɔd thiec kuɔn ɛnɛ ɛn ŋu mi cɛ wä rɛy riŋ ni kɛ jɛ mɔnɛ. Kɔn tëëkɛ nɛy ti tɔ̱ŋ ti ran kɛ yiey kɛ ti bitdɛ kɛ jɛ duëlɛ. But i̱ yɔ yiey ti yiey tɔ̱ mi cikɛ wä nyɔt i̱ yɔ mi cikɛ wakɛ cikɛ yiey tɔ̱ yɔ nɛn i̱ ji̱n bi te rɛy riŋni. Ɛn kɔn ɛ gan muɔɔr thil ni problem. Ban mi tëë ram mi ci thok dɛ kam nhial ko bɛ riɛt ko ji̱n ko ŋu ci Nyan Ciɛw lan ɛmɛni kä ŋäc kɛn tëë jiäk diaal i̱ ci lät kä. Dee nɛy pieth kɔn raan gua̱a̱th wä nɛy thi̱n ɔ dee nɛy thi̱n kɔn jɛ. Wä nɛy rɛy mac wä nɛy ni kɛ dee nɛy kɔn jɛ ɛn ciɛ ram mi kua luäŋ ko ba threat no. Mɛ dɔ̱diɛn wä nɛnɛ yɛn ciɛth jiön diaal in kɔn ci rot yɛn ji̱k la ya juɔrkɛ kɛ yio̱w this time around cɛn a go̱r bi raan ben gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n puɔ̱nydɛ ca nyɔt nyɔk. Wi̱i̱ wä ben gua̱a̱th wä lɛ ni business du outside cu bi gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. And that's it. Mɛ dɔ̱diɛn wä nɛnɛ case da kɔn gat mi cɔal i̱ Teny thilɛ ram mi ŋäc luɔt. Ɛn kɛ yiey kä ko̱o̱t ta̱a̱ kɛ yiey kä go̱o̱r bä gat Nuɛɛrä bä kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ca go̱o̱r ko̱o̱n ɛn bɛ dhɔl bä kɛ mat kä rimik. Kä Nath Rap Silenci. Ko̱o̱m cɛ lat ko̱o̱r bä gat Nuɛɛrä bä kɛ kam nhial kɛ jɛ. Ta̱a̱ kɛ bi tul diary mi lo̱n ɛn kä ruaadɛ puɔ̱ny ɛn ko̱o̱k. Bɛ experience dä kɛɛliw ba ɣɔn thi̱n bä challenge ni kä tin kɔn guɛc jɛ kä ruaadä bä rɔɔdä ɣɔn thi̱n. But ɛ Nath Rap Silenci mi go̱o̱r nɔ bä gat Nuɛɛrä kɛ gɛn bä kɛ nöŋ nhial kɛ jɛ. Mëë ci dämaar tiɛɛr mëë cɛ ben kä ca go̱r kɔ bi nɛ di̱i̱t ɛmɔ bi nɛ lɛl kɛɛl. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ ti cɛ lɛ wä lɛl tëëkɛ ka̱a̱cni ti wee poth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Inɔnɔ yɛn ɛ diaal in kɔn wiee i̱ koko ci nɛmɛ lɛ nɛ i̱ koko bia lam lam ni kun kɛ useless nɛ. Ku thil mi cɛ dui̱r kä raan. Yɛn mɛn rokun pal piny ɛmɛ nɛmɛ ci Nuer community. Ci ɛ Bentiu ci Jikäny. Ɛ gat kɛl kä ruaadɛ rɛy Bentiu. Mi ci koko dhɔl mi ci rɔɔdɛ wä yiëc na nyɔk. Cɛ kɛ wä nyɔk guan kɔɔrɛ nyɔk cikɛ ben ni ba koko ba kuth. Ɛn wä kuth kɛ koko. Tëëkɛ consequence ni, a lot of consequences ti tuɔɔk thi̱n. 'Cause mi go̱o̱r ni wi̱i̱ ben kä music wanɛ mɛ bä duɔp bi ba block thilɛ gɔaa bi cuɔp kä jɛ ɛn tuɔɔk kä jɛ ni nɛy nɛn tɛ̈r ta̱a̱ thi̱n. Thilɛ rapper mi lɛp thokdɛ kä rɛwdɛ ni wä kɛ rapper ni ti te kä Africa guɔmɛ ni thilɛ rapper mi bi thokdɛ lɛp kä Africa bɛ lar bä koko ba kuth ti kä Africa guɔ ɛn mɔ no. Bi buɔth bi ji̱ kɔn juuc, bi problem ni ku ji̱ kɔn juuc, bi wä raar yɔ bi nyin ku tin kɔn jiɛk ti ala ci wä through bi kä par wec. Bi thok di kulɛ wä lɛp kɛ outside. Ɛ jɛn bi gua̱a̱n. So time tɛ kä can go̱o̱r ti ram bi bin. Bi duɔp dɛ bi bin block. Can go̱o̱r. Whether ji̱n ciek wala ji̱n ŋu, ji̱n ŋu mi lot rɔ ko ba i̱ duany piny, ba i̱ duany piny. Ba move. Ɛn ɛ ciɛ ram mi lot rɔɔdɛ ko dɔ̱ŋ dee yɛn wä. Bia go̱r ko nɛnɛ, bi yɛn a la jek, ba open performing gua concert ni kä. Bia nyiŋ din kɔn kula dhɔl kä. Bia go open performing. Iko jɛl kɛ kɛl kɛ koko. Nɔmɔ ci na dee survive. Nɛ diaal tɛ ci rot yɛn naŋ thi̱n mëëdan kä Luweru ŋäc kɛn mi ci tuɔɔk ɛ tɛ̈. So kä mi ci ram kɛl cɛ guic cɛ jɛn gat ram mi cɛ guic kɔn ɛn ɛ jɛn ram mi jɛn ram mi bi nɛ bet bet mi bi nɛ rum kɔn ɛ jɛ. Ci nɛ rum. Bä dɔp thaar yi ciɛ ya guɔ go̱o̱r ɔ bɛ wä thi̱n ɔni. Thilɛ gua̱a̱ bɛ la̱ny thi̱n. Kä mi tëëkɛ ɣöör ŋuamɛ jɛ cärkɛ mɛ ca lar rɛy diɛt. Ɣöör mi bɛ nɔni ŋuamɛ jɛ. Kä lät kä diaal in kɔn lat dee cɛn kɛ päl. Thilɛ ram palä lät kɛ kɛ. Bi wä kuɛɛr kɛ problem ni ku ba i̱ luɔc kä Africa guɔ kä mi wi̱i̱ cop kä Africa guɔ ŋuamɛ ji̱. Pal mi wi̱i̱ yɛn cɛ ŋɛ mi duŋ mi ɛn ku bip kɔn ɛ kɛy dɛŋ ɔ ci kɛy dɛŋ cɛ dee ben kä Africa. Kɛy dɛŋ ŋu mi wa lɛlɛ. Kɛy dɛŋ thilɛ mi lɛlɛ jɛ. Kɛ den ci Kuoth luk kɛ mistake ni kɛ diaal kɔn cɛ lat ram mi ca deport back. Cɛ lɛ cop kä Africa ci man bi li̱w. Ŋu mi wa lɛl kɛ den gat ci mar. Ram mi li̱w kɛ liaadɛ. Kä kɛ den mɛ wut thuɔk ni a min thok de lɛbɛ nyɔk kɛ kɛ koko. Tëë kä Africa bɛ jakä Nairobi in tɛ. Pal mɛ wiɛ nyan cɛ cɛ ŋɛ koko cɛ rɔ de bar kɛ kɛ den. Ɛn cɛ rɔ bar kɛ na. Ɛn ci mi jiɛk ŋɔŋ wuni la kɛn a bɛ kɛ wäl ba ban cuŋ kä. Bäny kɛn i̱ cuŋ kɛn wuni. Duŋ mi ram mi nak ci ca näk ni wal kuk la ko̱r di cä kɛn thi̱n pämi. Cua ka̱ny ni kɛcä. I̱ tëëkɛ koko mi dual kɛ na ɛn lo̱k ni duɔɔk nyuɔn cɛ kɛ mi ca go̱r bä nyuɔn a tɛn wiee ram kɛ wiee te duelɛ. So please kɔr i̱ cua iluk. Ram kɛl ci rɔ yi̱l lɔ bi nɛ cuɔth kɔ jɛ gua̱a̱ go̱o̱rä bi nɛ thi̱n kɔn jɛ. Ran ci bi kä. Cɛ ji̱n nyan ciɛw. Nyin jɛ ku diaal ci lät kɛ cä kɛ päl. Yɛn ɛ diaal ɛn kɔn wiee tɛn nɛmɛ ni nɛnɛ. Cärkɛ ji̱n gua̱ lɔr kä nɛmɛ ji̱n dämaar. Ji̱n dämaar amɛ dɔ̱ŋ bi lo̱ naŋ ko dɔ̱ŋ bi lo̱ bi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bi wä kum kɛ kam dun yɛn ɛ nya certificate ki dɔ̱ŋ bi ko kum tëëkɛ ti dual kɛ kui̱ cie man nya certificate. Bi rɔ ɛn cɛn dual kɛ na. Ɛn cɛn dual kɛ na ŋäc yɛn i̱ gɔaa ni kɛ kuruda ni kɛ STB. Ɛ jɛn ji̱ ram mëë dan ɛ tuɔɔk ɣöö bi jiɛɛn kɛ nhiam kä wä nɛy man ni ji̱ kä kuru ram ëë wä nööŋ kä kuru ɛ gar mi cɔal i̱ Ka̱ŋ Kiŋ. Ci nɛy bi mat thi̱n. Ci ca bi cäp ci bin jiɛɛn kä kuru. La wi̱i̱ ɣɔn ni music bi wi̱i̱ ɣɔn kɛ guɔ̱m ɛ thil duɔ̱ɔ̱r ma dämaar ma. Ji̱ ram mi ci nyan go̱o̱r bi jɔɔc kɛ STB tëë gua̱a̱r dɔ̱ŋ di lo̱ jɔɔc thi̱n go̱l kä. Kä di lo̱ ruac in community buli ɛ ŋam leny thi̱n. Bi ka̱ny ni ku ka̱c kɔn buli ci nɛy mɛn ɛ kueth. Ŋa la nyieeny kɛ nyier. Ɛŋa mi kui̱ci kä bi ka̱ny ni wä ka̱c ti kɛ koko ji̱n mi ŋun. Kä mi kɔr nya certificate cu rɔ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ nya certificate ŋɛɛ tin jiäk ti cɛ lɛt kä. Kɛ mi dan ca lueek wä nyin jɔny yɔny ni ku ti cu rɔ naŋ thi̱n. Kam wuni cɛ lo̱k. Cɛ rɔ di naŋ thi̱n. So mi ci tuɔɔk ɛn tɛ bɛ ku jal kɛ jɛ ɛn ɣöö ti lam ɛ gan mari ŋani ŋani ɛ ŋa mi thil gan mani ci mari. Ɛn koko lo̱k ni bä wä ba nyuun kɛ tuet. Lo̱k ni jɛ. Kɛn pɛl na kɛ lar jɛ kɛ tuet kɛ bi na survive. Kä mi ken rɔɔdu kuat. Mi ken rɔɔdu kuat kä tiɛpdä thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Ɛ gan Nuäär mɛn diɛn ba ku lar ɔ thilɛ gan Nuäär. Kä mi ken diaal jɛ rɔɔdu ni kä Kakuma ɛn kukɛ inspire rɔɔdu kɔn ɛ nyiŋ. Kɛn kɔn inspiration. Kɔn ɛ stage kɛ Wing Boy. Kɛ gar mi cɔal i̱ Grand King kɛ ti Chris ɛ kɛn kɔn la inspiration rɔɔdu. Ɛŋa mi jiɛɛr rɔɔdɛ Kakuma? Mi dee lar thilɛ koko. Ɛŋa mi jiɛɛr rɔɔdɛ rɛy Nuäär kɛɛliw mi dee lar thilɛ koko? Mi dɔ̱ŋ dee na kulɛ ben ba kulɛ ben a kueth kɛ baŋ. Kä yɔm mi cä duɔl lar yɔm mi dan mi kueth kɛ mi caŋ. Ɛŋa mi ci riɛt? Yɛn ji̱ lɔr kä ti lar wɛr lɛr kɛ yɛn kuarɛ thilɛ ram mi go̱o̱rɛ nyɔk mɛ bi ben kɛ credit ɛ. Yɛn nyɛ lual mɛ ni luek rɔɔdu thilɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱. Cuɛ nyɔk jɔt kɛ nyɔk mi dan yɔt kɛ tëë kɛ kam dan mi lat di. Ɛn ɛn ɔ kueth kɛ mi ba lat kä social media. Yɛn kuar rɔɔkɛn yɛn kuar Nuäär luek rɔɔdun. Mi ca yɛ dhal ku nɛn ɛ bia na naŋ nhiam bɛ tekɛ kuäär mi banɛ ji̱ rɛy South Sudan. Cia kuäär bi go̱o̱r kɛ jɔkda. Thilɛ kuäär mi guurä kä yɛ mi bi raan jek kɛ jɔkdɛ ba lar ɛ mëëdan ci bol bi rɔɔn kɔn cam mëëdan. Kɛn ben ɛn a bi la ca ben jam nɛ tete ni cikɛ buɔt. Kä ta̱a̱ kɛ jiey bä cä na päl kä. Ŋot ɛ bä guɔ̱rkä. Lueek rɔɔdun. Ɛn ciɛ Riɛk Macar bi yɛ rɔɔdun ya go̱r mi cam yɛn kɛ puɔ̱nydɛ. Ram mi wa bi ɛ ti nɛmɛn, ɛ ti nɛmɛn, ɛ ti nɛmɛn, ɛ ti nɛmɛn. Ɛn mi ci Kuoth moc kɛ talɛ mi no̱o̱ŋ yɛ nhial kɛ jɛ. Mɛ palɛ lɛt kä kɛ jɛ. Gaat kä kɛn kɛ mi niɛn inɔnɔ ko ci ko cɛ lɛt kɛ cɛ ŋaŋ nhial walɛ. Kɛn kɛ mi niɛn inɔnɔ puɔ̱nydɛ kan mi niɛn inɔnɔ. Kä thɛr ram dee mi lar walɛ cɛ ko ca no̱o̱ŋ nhial ji̱ ram mi moc ni rɔ buar rɛy Nuɛri. Buar mɛ lɛ di mɔni mi lar cɛ ko ca no̱o̱ŋ nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ ɛ buar. Dämaari kɛ i̱ cɛ jiök bä tek kä wuɔr squad ca jiök no̱o̱ŋ. Ɛŋu ɣöö lo̱k ɣä bä jɔc kɛ jɔk ram? And he's my brother. So mi dɔ̱ŋ di yɛn kulɛ nyier ɣöö cia ɣɔn kä ɣöö dɔ̱ŋ bia wä sign kä kuruni. Bä raan ku lo̱ no̱o̱ŋ nhial, bä raan ku lo̱ ben kɛ jɔk dee ciɛmɛ ku yɛn ka di tiɛn ku yɛn kɛ lɛ use against ɛn ɔn in tɛ. Tɛ jiäk diaal yɛ ca lɛ ti kɛ i̱ cia kɛ bi no̱o̱ŋ kɛ ɛn ɛn different person. Cia kɛ bi no̱o̱ŋ. Cia kɛ bi no̱o̱ŋ kä duŋ mi ŋäc nɛy kɛ ciek mi ci nɛy cop rɛy tëëk ɛmɛn tɛy ci ran ŋa̱c ɣöö tëëk wee di̱t ci nɛy dee nhɔk bi kɛ i̱ li̱w. Yɛn ɛ dee cia run cuɔt puɔ̱ny kɛ i̱ thi̱i̱ mɛ ku tha̱a̱ŋ kulɛ yɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔn tɛy ɣöö cia kɛ i̱ thi̱i̱ cia lɛ kä jiäk mɛ kɛ i̱ thi̱i̱ wä mun ɛ walɛ wee mun kɛ ciötdun. Mara ɣöö cia wä kä göök, mara ɣöö ca kɛ i̱ thi̱i̱ rɛc ca nyɛt ɛ töl, mara ɣöö ca kɛ i̱ thi̱i̱ lɛl inɛ ɛn a ti thiak thiak ti kulɛ la di kapɛ kɛ ŋuni. Ɛ kɛn ɣöö näk yɛn ni ciaŋ every day. But ɛn koko cia bi näk. Cikɛ thuɔ̱k kɛn tëë diaal ëë cia la̱t. Cikɛ thuɔ̱k. Ram mi yɛ ɣɔn ɛn tɛ̈ ŋi̱i̱nɛ. Wet in rɔɔdɛ ma cuɔl. Wet in rɔɔdɛ ma cuɔl. So mi kɛ jɔɔk mɛn jɔɔk kun ti a kui̱ yɛn mɛ. Bäkɛ nöŋ raar. Bäkɛ nöŋ raar mɛn jɔɔk kun ti a kui̱ yɛn mɛ. So raan ci thok dee dɛp kɛ. Yalɛ kɛ dup kun ti jɛ liɛn thi̱n. Ɛn bä jal kɛ dup kun ti jal lɛ kɛ. But mi wi̱i̱ a go̱r nɔ. Bɛ i̱ thiec kɛ mɛn pen rɔɔdu niɛn kɛ kui̱dɛ kɛ jɛ, mɛn pen niɛn lät kɛ jɛ, mɛ kɔr rom rɛy lät ni kɛ jɛ lɛ ŋu. Kä bɛ te mi thiec mɛ bi wur kɔr rom mɛ nɛn yɛn kɛ mɔ ni ciaŋ tin tuɔɔk nɛn yɛn kɛ. Kä ŋot ɛ wä bia rɔ kun bi yil bä ni. Ëë bi nɛy koko lɛl ni mëë cɛ nyan ni wal cakɛ jur mɛ ni yio̱w. Cä jiök mɛ ca luɔc jɔk ɣɔn tɛ duŋ mi ram mi tëëk yio̱w yio̱w kɛ tëë diaal dee cɛ thɛr kɛ jur na kɛ ba koko bi näk dee ŋot kä kɛnɛ da̱a̱n tɛ. Dee ŋot kä kɛnɛ da̱a̱n as we are talking now. But wapi thilɛ jɛ. Baŋ baŋ ni mɔ. Kathar. Music di ti ram bi luɔ̱ŋ kɛ bi stop ca kan wan kɛ jɛ kɛ guuk kɛ dhɔl tin kɔn ti la ri̱c nikä. Bi ram mi wä. Bɛ wä kɛ guuk mɛ, bɛ wä kɛ guuk mɛ, bɛ wä kɛ guuk mɛ. Nikä. Cɛ man plan ni nyan. Cɛ ɣɔk nyan. Lɛl jiök li näk dɔ̱ŋ bɛ te mi bi wä. But kä thilɛ jiök mi luɔ̱ŋ bä. Thilɛ jɛ. But kɔn ci rɔ kɔn dhɔl, kɔn ci rɔ kɔn dɛp. Kɔn can ŋi̱i̱ni rɔɔdan kɔn ɛnɛ mi tëëk gat kɛl mi luɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɔn ɛnɛ bɛ tekɛ riet banɛ jɛ kam nhial. Bɛ wä nhiam. Bɛ kɔn wä lat kɛ nhiam. Kɔn ci ŋäth ni ram kɛl. Ëë ŋak ɛmɛ ni jɛn ɣöö banɛ jɛ kɔn kap piny ëë mi cɛ gɔl thuɔ̱k i̱ yɔ. Bia wä nikɛ mëë cakɛ no̱o̱ŋ cakɛ wä näk ɛmɛni kua̱r cakɛ wät nhiamdun cakɛ duec. Nɔmɔ cia dee lɛn bɔni yɛn Nuɛri. Yɛn lo̱ŋ ram mi ci mi tɛl ɔ mi lɛl ëë bi nar wä näk kɛ kui̱ koko mɛn ram mi kui̱ ŋu bɔ bɛ bi lan wee ca lɛl nɛmɛ kɛ kui̱ koko. Ɛŋu? Mi ɣöö mar kɔn kodi na ɛ ɛn thilɛ koko mi ŋa̱c. Kɛ ɛn thilɛ ram mi dɛm lar ɛ ɛn koko wat dɛm ɛ ca lɛl nɛnɛ no. Thilɛ jɛ. So kä mi kɛ rɛp jɛ ram mi kɛ bi ram mi kɛ rɛɛdɛ bi ram mi kɛ rɛɛdɛ rɛɛk bi ram mi kɛ bendɛ. Ci bi go̱r go̱o̱r bi tëk bi rial kɛ la ji̱n. Mi tëëkɛ ram mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ dueelɛ ba nyuɔth ɣöö ji̱n ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kɛ jɛ ko̱o̱r lɛ ram mi dɔ̱diɛn nyin kɛ mɔ. Cupä. Nɔnɔ. So yɛn ji̱ lɔr kä diaal rar rɔ in kɛ jiɛc bi rar rɔ pen yɛn mɛn yɛn yɛl kɛ yɛn rɛy kɛ yɛn ji̱ tin ti la. Nyuunikun ciɛk bi lat kɛ puɔ̱nydä. Kɔn ni ŋi̱eecni rɔɔdu kɛ bi nyuuni bi lat yɛn ŋi̱eec ŋa̱c ji̱ bi. Cupɛ tëëkɛ kokom bi lat bi tëëkɛ lamɛ bi lɛl tɛmɛ bi ci ku lat kɛ riet ka̱cni ti kɔn cikɛ ni wuur kɔɔrun tɛl la thuɔ̱k. Ɛn tiɛw mëë cɛ kɛ waŋ ni tëë di̱t pal jɛ kɛ kɔc lɔcdɛ kɛ jɛ ko̱ny ni maar. So mi tëë ram mi ci rɔ yil ni wä bɛ koko bɛ cuɔt piny ɛn lamɛ ni la guieny kɔn a jɛ. Mi wee luaŋ yɔ bɛ nyuur kɛ kɔr ci nar naŋ thin ku bi la ni dan ti ci pɛn tɔ. Kä ŋuɔt ɛ ta̱a̱ wanɛ ci rɔ dee lɛ thiec kɛ jɛ bɔni ŋu ŋuɔt wek kɛ guɔm ni. Ku bi la ni dan ti cia lom ti cia nɛk tɔni. Kä ŋuɔt ɛ ta̱a̱ wanɛ. So ni ti cikɛ thɔl mɛn bɔr ti jɛ kɛ kɛn wä la rɛy duɔp kɛ jɛl kɛn tin ci kɛn gɔ par ruec. Bi raar rɔ jiec kɛn ti ran wan mɛn ɛn ta̱a̱ kɛ mɛn guɔ kä Africa ta̱a̱ kɛ gaat. Kä music dee lat jɛ every day thil ruɔn mi ci wee nɛ bɛ kɛn cɛn dit gɔw cɛn kamera ti duany kɛ. Ŋa̱cɛ mɛn nani go̱o̱r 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 wi̱c generation ni kɛɛliw ba kamera bɛ trend bɛ trend bɛ trend bɛ wä guänh diaal. Ŋu ku ji̱ la ŋɔ̱ŋ thun ɔ kɔ dɔŋ dee ku lɛn ji̱n kä music dee. So yɛn ji̱ lɔr kä diaal ci flop ran ci rɔ bi jiɛc kɛ jɔkdä bi wä ben piny mɔ ɛ ko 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 ko. Thɛl mi rɔ mi kɛ yɛ mi yɛ nyan wal cia dee bi luäŋ kɛ tɛn. No. So tin diaal ti diaal ti diaal la nɛy kɛ kɔn bravo ci dee tɛn lɔcdun. Kɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ dee lɔ go̱o̱r ɔ bia lɔ go̱o̱r ɔ ŋak yɛn ɛ thi̱n bä. Ca ni mi lɛl ni ëë ti nɛ mɛnɛ ëë ti nɛ mɛnɛ ëë ti nɛ mɛnɛ ni. So kä mi ci ram mi ŋäc ŋuaŋ mi ci go̱o̱r kɔn ni bi rɔ duɔ yor kä duɔ̱ɔ̱r ɛn ram mi ŋäc ji̱ cä lath rɛy jiɛt ɛmɛ kɛɛliw. Tëëkɛ mi jiäk mi cɛ la̱t kä thiecɛ gɔaa mi ram mi la thuɔ̱k ɛ la̱t bɛ ji̱ la̱t thuɔ̱k. Kä mi ram mi ci thuɔ̱k ɛ la̱t ɛ bia ku ben kɛ kacdun kɛl ɛ kä bɛ yɛ ku bi la̱th gua̱a̱ la ji̱ ka̱cni ɛ la̱th kɛ thi̱n. And that's it. Ɛn ni jɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛn ɔ. Ɛn music ni kä thilɛ mi pen kɛ ɔ bikɛ bä lar kä thilɛ mi ku di̱i̱t kä kukɛ delete kä YouTube. Gan mari tëë kɔn tëë cä ŋäth kɔn nɛ kɛ ciɛ mari cä kɛ nöŋ kudä. Cikɛ te kudä kɛ run diaal cɛ nɛ ti kɛɛl mëë ca plan kɛn kɔn nɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä dɔ̱ŋ dee di̱t kä dee kɛ delete. So from there thilɛ ram mi ŋa̱th ɛ nyɔk. Mi ci ram mi go̱o̱r ti mi kɔn bi delete kɔn go̱o̱r bi kɔn cuɔth ni ciötdä. Gulɔ bi nhiam. And that's it. So mi tëëk ram mi gak gak gak. Jɛn bä lar yɛn mɔn. Kä jɛn dan ta̱a̱ nan bi ruacdä bä thuɔ̱k kä jɛ. Thil ti ŋuan ti go̱o̱rä bä lat lɔŋ kä thil ti go̱o̱rä bä lat. Yɛn ɛ tin kɔn ca rɔ̱dun yuɔr thi̱n ci kɔn thuɔ̱k. Ba dan ram nan ci rɔɔd ci kɔn nɛ ti kɛ mi bä lat nɛ kɛ ti kɔn ŋɛth tɔ̱ kä pee.